Chalo ne, ne piso aphan doctor paman vekji, ne nothi rengjek sitame ne doctor hem damsi ne kidney isi abang palar damdetpo lo. Lapu pe pulote ne piso abang admission en longledetpo. Asap ta ne, ne piso aphan ning pa-oi ingtung ke. Hodai ta ne kangnek kaningje si alangphan kelang kangtung. Ne ta ko apiso doctor cheman, te ta charju longle lang bo. Ha, doctor cheman-etlo, lapen Hamren si ketang. Oh, pulo ko nang ke, nang piso pok-et doctor kelong ta nang ke charju longle lang mo non ta. Langtha, nai inut rong aso, lapen ne ke sakuri kedo abangpi, kosonsi nang pen nele kechelonpo mati. Di, nang ta nephan ning nangdok ma he? Oh, ning nangdokvik ti mati. Nangphan ning nangkedok thu ke, si ning noklang an le kesopo ma ho? Nangphan ke ne ke asap ta ning kachethe avian ta. Mo nang nephan lo ti beng na-o te kangbum na pu. Ba kanghon, asap ta mathari he nephan. Ne ta kosonsi nang pen kachekak ong lang mati. Athe ko-an ne itum kachinghon, lapen te nang ko-an ne kachingkime, lasi ne ke nangphan ke asap ta ning nangpa-oi ingtung titi. Ahok le he nang kepu alam. Oh, ne ke ahok te ahok lo. Sita nephan ke nangchinghon pik nangji ko dei. Oh, non ne nangchinghon ulo mati. Mo nang nelong nangdunjuilo te ne ong pen ne nangphan ko-an ma nangkachinghon, anso selo ne ke nangphan nangkanghonji. O kanghon ning arong ong. Nang ason nephan lapu-an nangkachinghon, menchi menvang te itum le chetong longver asonte. Ui, pisi matha ding lo. Ha? Thana kali. Eko ne doctor alang charli ingtungpik tiko. Charli non mati, mo ne nephu keso ahut nangbiji nangpi abang dopo ke. Sita lo tiko, admission anam si 2 lakh nangji tang ho, lasi ne ke mo pen ta matha ding lo. Lapen si ne la-an apoisa kelongpo ma, nepei nepo atum ta la-an apoisa ke nangpi thekthe. Ahok nang doctor cheman vekji ma? Chemanji pu tangdetlo mati, poisa kavedet alam ho. Konat pensi ne admission ke-endun long alang ma? Nang asap ta mathari he kanghon. Ne nahok pen sita lakh ni tangka nangri dipo. Lasi nang admission endun ra porhi dun pame kanon. Sita nang doctor nangcheman vek nangji ko dei. Ne la-an apoisa konatsi longpipo lo? Longle le bondhok pidamji sita, chiri hini vet ke la-an ke nang-endun abang ave. Ajat sita ne Teron Mahajon along damlang lang lang lo. 1 hour later. Ba tongdik, pi kevang lo ho, kai vangve. Kevang nangkok athe ke lo ti Teron Mahajon nangli long poisa joike chima pu. Lasi nang joike pulote poisa nangparam tha pu. Haide ne kesung lo. Ko-an lo kenangji pu ke ante? Lakh ni. Upaya lakh ni ha. Konat pensi la-an apoisa mo nangliphan nangpipo? Nang kethang income nang kave le. La-an apoisa ke nelong kave ko. Mahajon, please pen nangpajodun ke tha, kali pulote mo la nelong le chiri hini vet dolang chira denon mo jongsi ne nangpi thekthe pulote. Ko poisa ave la-an ke nang kaprek along arjudam ra hoi. Lasi nelong kave, neli kaprek asai klem ning dolang ho dei. Sis, ne non pilo klempo. A few moments later. Kopi abidi pen lo ho, ne piso aphan ne lakh ni poisa kepidampo. Ajat ne, ne piso aphan doctor paman vekji, ne nothi rengjek sitame, ne doctor hem damsi, ne kidney isi abang palar damdetpo lo. Lapu pe pulote ne piso abang admission en longledetpo. Asap ta ne, ne piso aphan ning pa-oi ingtung ke. Hodai ta ne kangnek kaningje si alangphan kelang kangtung. Alang jongsi mo doctor nangchemandet pulote, laso kidney abang ke puthot ne chethonthudetpo. Dik, pi apotsi nang nangpok arep che-otju lo? Nang rep keso ma? Kali, kali, thang kota kali. Ne rep ta sose, nahok ta sose. Koson lo ante nang parnisi kachechak alam ke longlo ma? Long ke longlo, sita 2 lakh avelo, abat ke avedetlo, nang longpi thekthedetlo ne ta. O kanghon, I love you, ba nang nephan lapu-an nangchinghon. Nang la-an apoisa konatsi kelonglo ko he, nangthan tha. Choklo, lahai alam ke nang arju nanglo, nang le porhi dun pame kanon. Lapen doctor chepaman dunnoi. La ne non 2 lakh banai pi, lamvera poisa ke poisa kali pule mathanoi. Mo nang doctor mandetlo pulote alakh alakh akuti kuti lo kelongpo. Pente mo ne nephu keso ahut biji nangpi ningje de anta. Ne doctor chemandetlo te nangpipo ti ho. Uf, ko tongdik, ning nang arongdun veklo ne ta. Party kedo nangji bo ko ho. Kopi aparty lo ko chengbe. Ba ko, nang piso doctor long-etlo mati. Lapen ha Hamren si ketang pute. Lasi ne ke party nangkehanglo ko. Mo ne ta ko, apiso doctor cheman, te ta charju longle lang bo. Ha, doctor cheman-etlo. Lapen Hamren si ketang. Oh, pulo ko nang ke, nang piso pok-et doctor kelong ta nang ke charju longle lang mo non ta. Oho, charju longle. Pachobai bo ko nang, koson te phone nang call ji bo nephan. Oi, ko nangphan ke ne ke pachobai lam loklok si nangthan lo ke. Bang osomar osomar ring kachethan pre tangte le ko. Kopusi nang kacharjudun si longledetlo ma. Chalo ko chengbe ante, ne hem damsi phone kuri lang ho. Oi to. Ko nang sakuri join-etlo pu ta nangthanthe bo. Batai si ba ke phone nang ke nanglo rai tame mati. Malo nang, lapen nang nalo dampo. Ba, malo nang ke pu ha. Pulo non ke nang ke prekdak ke. Langtha, nai inut rong aso, lapen ne ke sakuri kedo abangpi, kosonsi nang pen nele kechelonpo mati. Oh, nang kamatha ke rong aso pu ajalo bo. Nangphan monit nangpamandet amat nephan ke loban asonsi nang koi tekang rok. Tongdik, lahai ke madu ta ephrang alam ke chinine. Choklo, ne aphrang pen lahai alam chini nangji apotlo. Non ke nang le klemdun pame kanon. Choklo ho rong aso, lecture mare rong, ne lapu biji pidam ing dalang. Non ke nang pen ne ke asap ta kachimlai avelo. Lapen hala ne number adila no. Rengka, lapu 4 number aroom along vangtha ho. kevang lo. Nangphan ke neke asap ta ning kachethe rian ta. Mo nang nephan lo ti beng nang ote kangbum na pu. O kanghon, I love you. Ba nang nephan lapu an nangchinghon. Nang la-an apoisa konatsi kelonglo ko he nangthan tha. Langtha, nang inut rong aso lapen neke sakuri kedo abangpi kosonsi nang pen nele kechelon po mati. O, nang kamatha ke rong aso pu ajalo bo. Nangphan monit nangpamandet amat nephan ke loban asonsi nang koite kangrok. Tongdik, lahai ke madu ta ephrang alam kachini ne. Hai, nemen Tongdik. Hai, nemen ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lapen ne eso nangkachiningri dothulang, hala description along neli link piponlo, hala Facebook page pulo nang follow ik vek tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetongthunang. Kardom.